Azul, azul. La, vraiment, sseḍsayen warrac-agi-nni Tizi Uzzu, yerran ar dagna ɣer Maṣer, anda d-kran iserdiyen d yuɣyal. Sseḍsayen, ad ten-iḥrez Rebbi ɛla kulli ḥal. Wwḍen tteswira-yagi-nni di Facebook, nniɣ-as quand même ad d-nawi fell-as, c'est un événement. Atna d ayen ur ttqeṣṣiren, ad sen-qeṣṣren. Nniɣ-as ad d-nawi fell-as, am akken ur zmireɣ ad t-id-nniɣ wawal. C'est pour l'information. C'est ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah ad d-tuɣalem bxir wa ɛla xir. Asrewt-asen amek i ttɛeggiḍen. Lǧiha n les pyramides, dinna i ṭṭfen ttṣawra-kini. S les tenues n la JSK, u ttficṭin ɛla kulli ḥal, ad ten-iḥrez Rebbi. Voilà. Ncallah ad d-tuɣalem bxir wa ɛla xir. Voilà, u ad d-terbeḥ la JSK, neɣ au moins ad d-tawi match nul lɛali. Neɣ 2-2 d lɛali. Pour la suite. Tanemmirt-nwen, ar tufat.